Аҵарауаҩ ду, археолог, кавказҭҵааҩ, ауаажәларратә политикатә усзуҩ Иури Воронов иԥсы ҭаны дыҟазҭгьы сынтәа ихыҵуан 75 шықәса. Ноиабр 21 рзы Аҟәа иаатыз жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциахь ааԥхьара рыҭан аҳәаанырцәтәи аҵарауаа. Аусмҩаԥгатә аартуа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иааишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит аҳәынҭқарра ахада иабжьгаҩ, аҵарауаҩ Владимир Занҭариа. Уаҟа иазааҭгылоуп изызҳауа аҿар Воронов иҭҵаарадырратә ҭынха аинтерес дыркраҿы ари аусмҩаԥгатә аҵак ду шамоу. Аконференциа ахь ааԥхьара рыҭан Иури Воронов иҭаацәагьы. Уи иԥшәмаԥҳәыс Светлана иҭабуп ҳәа лаҳәан, иусумҭақәа реиқәырхареи реиқәыршәареи рҟны илбо аџьабаа азы. Милаҭла саурысуп, аха доуҳала саԥсилоуп, длафуа абас ихы иазиҳәон Воронов. Иара иԥсадгьыл Аԥсны лымкаала бзиа ибон, иусумҭақәа реиҳарак зызкыз уи ажәытәтәи аҭоурых аҭҵаара акәын. Ԥсабарала абаҩхатәра ҷыда змаз, хшыҩла адунеи аҵарауаа дуқәа ирхыԥхьаӡалаз, археолог иааиԥмырҟьаӡакәа аҭҵаарадырра инапы алакын. Иури Николаи-иԥа иҭижьхьан 10-ла ашәҟәқәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿ еицырдыруа «Белая книга Абхазии». Дравторуп 500 реиҳаны анаукатә кьыԥхьымҭақәа, урҭ рахьтә 30 амонографиақәоуп. Ари аконференциаҿ ақәгыларақәа реиҳарак зызкыз иара иусумҭақәа рызхьаԥшра, ишьҭихуаз атемақәа рыцҵара акәын. Аҵарауаҩ Денис Чачхалиа Иури Воронов хаҭала дидыруан. Аконференциаҿ иқәгылараз иалихыз ажәахәгьы ус баша иазааҭгылаӡам. 1210 шықәса ҵуеит сынтәа Аԥсны аҳҭнықалақь Қәҭешь аԥсуаа идыргылеижьҭеи. Шәышықәсала знык акәымкәан, ҩынтә акәымкәаны, убра акәын аҳҭнра ахьыҟаз, убра акәын зегьы ахьеилашуаз, аԥсҭазаара зегьы, арратә усқәа ахьырыӡбоз зегьы иуаз, убра иргылеит аҳ Баграт аҩбатәи, ԥсуа ԥхьаӡарала уҳәозар, ари Бедиа Ижу. Убысҟан иргылеит иара иаҳҭынра сҳәоит, иҳәынҭқарраҟны зегьы иреиҳаз ауахәама дуӡӡа. Убри 43 метра наӡоит. Убри аҟараҵәҟьа иҟоуп Пицундатәи ауахәама. Избан акәзар, Пицундатәи ауахәама аҟны акәын ари адин иахагылаз ауаҩы, ачҟәандар иуҳәозар, дахьтәаз. Уи еиҳау ургылар ҟалаӡомызт, аха убранӡа инаӡо иргылеит иара. Иури Воронов иҭҵаарадырратә усумҭақәа рхы иадырхәоит астудентцәа реиԥш еицырдыруа аҵарауаагьы. Иара иҩыза, иколлега, археолог Олег Бӷажәба иҳәоит, Воронов анаука ахьӡала иибоз аџьабаа ду ишалҵшәахаз, иоуз ақәҿиара дуқәа. Иури Николаи-иԥа изку аконференциа аиҿкааҩцәа ргәаанагарала, уи аҵак ду амоуп аҿар аҭоурых радыԥхьаларазы. Иури Воронов ихьӡ иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп Аԥсны археологиатә ҭҵаарадырра. Уи иахьа иҟамзаара аҵарауаа ражәақәа рыла Аԥсны анаукеи аполитикеи рзы ицәыӡ дууп. Аҭоурых баҟақәа аамҭак азы иҭҵаан, аха рыҭҵаара наӡам. Уи есымша аҭҵаара ҟаҵатәуп. Иахьатәи аамҭа азыҳәаны Аԥсны иалшароуп адунеи жәларбжьаратә хаҩаӡара аҟны анеиуа, убри иахьа Аԥсны агәрахаҵара, аполитикатә гәрахаҵара инаваргыланы ҳара ҳҵарауаа рыгәрахаҵара, убригьы рывагылара, убра рхаҩаӡара анеира ҳара активла ҳхалархәратә еиԥш, абас еиԥш иҟоу аконференциақәа роуп иҳалзыршо. Акәымзар, ҳара ҳхала мацара, иаҳҳәап, аҩнытәи археологиа ҳәа ыҟаӡам, ара Аԥсны мацара, адунеи жәларбжьара аҟны анеиааи иҟоу урҭ аанымкылароуп ҳа ҳҭыԥ, убрагьы иаанаҳкылароуп иӷәӷәаны, еилазаарыла, ажәахәқәа рыла, проблема еиуеиԥшым ицәыраҳгақәо рыла, нас ҳара ҳҵарауаа, аиҳабыра, абиԥара рымацара абжьаратәы аҿарацәагьы алагылартә еиԥш иҟаларц азыҳәан, ҳара ҳамҩа ҳа ҳнапала иаҳмыркылоуп, убри зегьы-зегьы ҳзырбо, абас еиԥш иҟоу, абри аҩыза ахаҩаӡара змоу, насгьы аҵарауаҩ злагала дуу, илшарақәа иҟоу, иацҵауа, еизырҳауа абри алоуп ишыҟоу. Амилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы акыр ирацәоуп Иури Воронов иџьабаа, иидыруаз ажәытәтәи аамҭа иаҵанакуа афактқәа ихы иархәаны. Иара илиршон имцыркыз ақырҭуа ҵарауаа рҭоурыхтә теориақәа рҿагылара, ауаа рҿынӡа ишыҟаҵәҟьоу аиаша анагара. Ҳтәылазы ихьанҭаз аамҭақәа раан инапы злакыз ауаажәларратә ус аҭыԥ ду ааннакылон, иара аҳәаанырцә ҳҿахәы зҳәоз дыруаӡәкын. Воронов имҩаԥигоз археологиатә жрақәа раан иԥшаахқәа ҵәахуп аҳәынҭқарратә музеи ахыбраҿы. Ирацәоуп аҭааҩцәа ирыдгалоу аекспонатқәа рыбжьара иҟоугьы. Уи 10000-ла ииԥшаақәоз ыҟан, хәҭа дуӡӡак блит Аԥсуа институт аныблыз, аибашьра анцоз аамҭа азыҳәан, аха хәҭак иналх-аалхны иеиҭон ҳамузеи аҿы, еиҳа улаԥш зыдхало ҳаекспозициа аҟынгьы иҟоуп, еиуеиԥшым ацәаҩычага маҭәақәа, Ҵабал даныжуаз, Ҵабалтәи аҳәса, иахьӡузеи, рхы идырхәозы, цәаҩычак имаҭәахәқәа ҳамоуп имаҷымкәаны, убыс еиԥш иҳамоуп, нас, ихаҭа еиуеиԥшым ауахәамақәа ижит, еиуеиԥшым абаақәа ижит, ахырӷәӷәарҭатә маҭәахәқәа, аибашьыгатә маҭәахәқәагьы, ауаҩытәыҩса ихы иаирхәозы, иахьеи уахеи инхауаз, инҵуаз иҿы ихы иаирхәозы, абас амаҭәахәқәа имаҷымкәан иҳамоуп. Иазгәаҭатәуп Иури Николаи-иԥа Воронов шиакәу Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы апрофессор ҳәа раԥхьаӡатәи аҳаҭыртә хьӡы зыхҵаз. Иара убасгьы раԥхьаӡа акәны иара иоуп изанашьаз Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Воронов иҭархара ҳмилаҭ зегьы рзыҳәан мацара акәымкәа, жәларбжьаратәи аҭҵаарадырра зегь азы трагедиа духеит. Иури Николаи-иԥа Воронов изку аԥхьарақәа хыркәшахоит ноиабр 23 рзы. Елана Лашәриа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.